motor hujan-hujan. Oh, hujan aja. Ini sini ini. Hai. Nih. Ini pasang-pasang. Stop. Jadi, nanti apa? Ya begini ya, badan stop. Stop. Sambil hujan-hujanan. Nyuci motor yang benar, yang bersih. Sini gerak. Ini dulu yang atas dulu. Ini dulu. Dari atas semua, dari atas semua. Aduh, hujan guys. Hujan. Hujan tuh. Airnya ngambil dari sini buat ngebasuhnya tuh. Buat ngebasuh motornya. Ayo yang bersih. Yang bersih. Nok sepeda mama itu nggak apa-apa. Nok sepeda di depannya. Ya. Ya. Nok sepeda bisa ke depanin. Udah di situ aja ke depan sepedanya ke depannya. Ke depan mama. Ya sini ke depan mama. Ke sini ke depan. Tahu depan enggak? Ke depan kok tinggi kan. Tahu kita sama-sama. Di sini lihat di sini aja. Kemudian semua. Tuh, Nok nyuci sepeda. Aduh.